IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maladingitan ni Vice Governor Matthew Marcos Manotoc gaputisan nga panag-Atendar iti State of the Nation Address when na Sona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Unbaga na nga mas pinili at nanganong ti pagrebengan na kasbi si Gobernador gaputi kaadda ti regular session isang gunyan panlalawigan ngem no pay kasta nabuy na matlaeng ti Sona babaen ti live streaming inbaga na ngawan ti kalikago na mairaman ti Sona malasidlaeng kaliti pakinigan ti problema at panagbiag ti Ilocano kas ti kinangin ti presyo ti petrolyo ken kuryente. Gapot at tultulo at kinangin ti presyo ti petrolyo itultulo met ti provincial government ti mangipaay ti fuel subsidy kaniti mannalon mangalap ken kastameten it transport group. Malasit kini Vice Governor Manotoc sampai nagatandar it Sona iti inanang ni Senator Amy Marcos. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.